Halo Dedek Una. Nah teman-teman, jadi Waneng mau sedikit cerita nih. Kemarin kan Ajupi tuh sempat batuk pilek demam juga. Nah kemarin juga Waneng udah terapiin infrared tuh Ajupinya, tapi ternyata masih tetap ada batuk-batuk terus. Nah sekarang Waneng rencananya mau nyobain Ajupinya di nebu, di uap. Nah sekarang Waneng mau jemput dulu Ajupi, mau ambil dulu alatnya. Tuh Dedek Una juga ada batuk sama ya. Ambil dulu alatnya, terus beli dulu obatnya. Ya udah teman-teman, yuk ikutin Waneng ya. Iya, yuk kita berangkat. Nah teman-teman, barusan Waneng udah jemput Ajupi dari sekolah. Sekarang Waneng mau ngambil dulu alat nebunya. Kebetulan alat nebunya itu punya bundanya Kak Yaya. Sekalian Waneng mau belajar dulu gimana cara menggunakannya. Yuk langsung aja kita ke sana. Yuk Dek, kita ke bunda dulu. Yuk. Nah ini alatnya teman-teman. Bisa di apa namanya? Nih udah ada alatnya teman-teman. Sekarang kita mau beli dulu obatnya. Yuk awas Nih bawa nih alatnya. Pinjam dulu ya kayak ya. A few moments later. Nah sekarang Waneng mau beli dulu obatnya di apotik. Mudah-mudahan di sini ada obatnya. Ntar ya, ayah mau beli dulu. Kita udah di rumah nih teman-teman. Nih Waneng udah dapat obatnya. Sekarang mau nyiapin dulu peralatannya. Nah, pertama kita pasang dulu ininya nih teman-teman, selang buat nebunya. Nah kita masukin ke sini. Tuh. Terus selanjutnya ini udah Waneng bersihin ya semuanya, udah disterilin. Nah sekarang kita buka tempat cairan obatnya, terus kita isi ini obatnya pakai spuitnya. Tuh ada jarumnya, harus hati-hati ya, nggak boleh buat main-main ya teman-teman. Ini harus sama dokter, perawat atau orang tua yang sudah diarahkan. Nah kita masukin, terus diambil 2 mili obatnya ya. Nih kita lihat di sini kan ada miliannya, kita sedot sampai terisi 2 mili. Ini spuitnya kecil jadi sedikit-sedikit tuh masuknya airnya. Nah kayaknya udah nih, kita cabut, keluarin dulu udaranya, kelebihan teman-teman. Kita masukin lagi ya. Nah 2 mili itu segini nih teman-teman, tuh di angka 2. Nah udah, lanjut kita masukin ke sini. Udah deh, Ajupi udah siap. Dihirup ya. Nih tutup. Nah pakai yang ini nih, jadi jangan pakai yang ke mulut itu ya, kita pakai masker. Jadi gini nanti. Nih, cobain dulu gini. Nah, ininya dipegang sama Ajupi ya. Nah, gitu. Nah, nanti dipegang gitu ya. Nah, sekarang kita sambungin selangnya ke sini, teman-teman. Nih, ke sini. Nah, pastiin selangnya udah terpasang dengan baik, biar nanti enggak keluar-keluar obatnya ya. Oke, udah siap Ajupi. Ibu nyalain dulu. Sebelum jangan langsung ke mulut ya teman-teman, jadi nyalain dulu, cobain dulu. Nah tuh udah kelihatan keluar cairan obatnya. Nah kayak gini baru dipasangin ke mulutnya, hidung dan mulutnya aja. Dihirup ya, pegang sayang, di sini pegang. Buka aja mata.
Nah teman-teman, jadi ini itu harus sampai obatnya habis. Nanti kalau habis asapnya nggak ada kayak gitu ya. Ambil dihirup. Nah, mudah-mudahan nanti dahaknya, batuknya, alerginya, bakterinya, virusnya semuanya hilang ya teman-teman. Biar Ajupinya sembuh, soalnya udah 1 bulan nih nggak sembuh-sembuh batuknya. Doain ya teman-teman. Teman-teman juga mudah-mudahan semuanya sehat-sehat. Gitu. Sirup keluarin dari mulut, sirupnya dari hidung, tarik nafas, keluarin dari mulut biar obatnya kehirup. Masih ada uap-uapnya, tapi di sini obatnya udah habis, jadi udah ya teman-teman. Nah, kita lihat tuh udah. Nah teman-teman, jadi sebetulnya alat nebu ini diperuntukkan untuk orang yang mempunyai penyakit asma. Nah karena Ajupi cuman batuk berdahak, Waneng gunakan agar dahaknya Ajupi itu encer biar keluar kayak gitu. Jadi sebetulnya alat nebu ini nggak boleh digunakan sering-sering, seperlunya aja ya teman-teman. Tuh terus Ajupi gimana sekarang perasaannya? Sekarang perasaannya habis dinebu gimana? Belum kerasa ya? Belum ya teman-teman, mudah-mudahan ada reaksinya ya, Ajupinya cepat sembuh. Ya udah teman-teman, Waneng mau bersihin dulu alat nebunya, tuh masih batuk-batuk kayak gitu ya teman-teman, kasihan. Ya udah, terima kasih ya teman-teman udah ikutin videonya kita. Semoga teman-teman semua sehat-sehat ya, kita semua sehat-sehat ya. Dadah.